Malawi Brief. Alex Major amene ndi senior member wa chipani cha MCP komanso amene afuna kuzapikisana nawo pa mpando umene wa president ku chipanichi anacheza nawo pa Times Exclusive ndipo umu ndi mmene zinalili. Kudutsa mwa anthu ake. Tsono mulungu amandilankhula. Chifukwa adanena kuti uchenjeze mtundu wako. Achenjeza atsogoleri alowa kutchire. M'Baibuloso ma anthu amene walimo amene nthawi zonse atsogoleri akamalamulira amabwera kuachenjeza. So inu munalemba Joseph simudziwa. Sada lote maloto Joseph mfumu lote maloto Joseph ngukatanthozira. Mukani ya Joseph inu ndi Joseph. So zimene zachika paja inu ndi Joseph. Mlosi. Nchifukwa chake panopa tikuyankhula pano Malawi Congress Party ili kunja kwa boma. Tifika. Now, pa 12 February 2021 yomweyo. Inu adau mangani. Chifukwa chake atano munalemba. Chidachika njani. Tizimene ndi kalata manager bwana Msisha muzinena kuti kalata ya ulosi ngamafuna pangalifa kalata imene. Yeah, so ndi for kalata manager pa chizungu we can say we are vindicated. Chifukwa tikatsatira bwino kalata jena ali ndi anthu. Kwauza president pangana lishafu cabinet. Anthu awa sakuchita bwino cabinet. President ankakawa akuchita is. Okay, president anthu awa ndakuba. President anthu awa sakuthandiza. Kalata manager mukuinena kuti inali 2021 February. Akadakhala kuti yetsogolera athu kalata manager anaitsatira. Pano Malawi Congress Party limbo. Komanso munaona anthu onse amene analembedwa kalata manager onse. Ena anamangidwa, ena anachita zosiyana, nkhani za sata, ena zakhudza. Akadakhala kuti president wathu nthawi manager anatsatira kalata imene. MCP pano ili mbomabe. Komanso zibani zina zonse zikadata. Koma chifukwa chonena kuti sanatsatire chifukwa chake tili kunja kwa boma. Tikuyambira apa chifukwa chokuti tufuna tiyambe kuti chifukwa chani mumakhala mukulankhula kwambiri za chipani cha Congress mwamphamvu ena umwana ngati ndi munthu wamakani uzitukumula kuti mphamvu zizi mazitenga kuti poti inuyo sinu member lano pano. Okay, mukuti ndi member lano muti ndi senior member komano sindikukumbukira kalata imene adalemba yonena kuti iyayi kapena inuyo kuti munabwera ndi kalata ina yona kuti sidachosedwe chipani. Nimafuna ndikufunseni mwina nkhani imeneyi iyo ndichotsayi mwina etheretu kuti kutsogolo kuti sayikambeso. Chifukwa mchipani cha Malawi Congress Party mulibe Angandichotse. Olomutapala mlandu. Ndi rules of natural justice. Ngati ufuna kundichotsa ndapala mlandu osati ine ndekha wina aliyense. Chabwino nkhani imeneyi imalizire. Inu simunaone kuti Jessica Bwira anawalembera kalata yowachosa mchipani. Lero publicity secretary wa chipani nda. Kwa mesa tabwirira tidaona na kubwirira. Adalembera kalata. Yeah, abantu Palibe achese. Inu yoti mabwirira so mchipani. Mudazitenga kuti. Ine sinabikisane ndankaka ku convention ngati secretary general. Ndewo mucho sanchipana ngakabikisane so secretary general. Olo ndabwera pano ngati senior member wa Malawi Congress Party. Mpamene bayambira nkhani. Kuti usenior member kuchokera pati mbolela kuchosani mchipani 2021 member wankulu senior member. Kuti titenge history ya chipani mwina so amene amalemba kalata ndipeza momwe mchipani. Okay, yeah. Mwabwera chifukwa choti mukupitirirabe kulankhula zokhuza chipani cha Congress. Malingana nkuyankhula kwanu mudalemba kalata imene mapereka 14 days kuti mufuna kuti Chakwera pakhale convention kuti kukasankhidwe atsogolerena. Inuyo mukuyankhula on behalf of who? Zimezo muzitenga kuti Amalawi omwe aja takhala kuyankhula wambekale kale kuti Amalawi kapena masapota a Congress. Masapota a Congress ndi Amalawi fwa ndi ambiri so Malawi mukachita kafukufuku chipani chimene chili ndi mamembala ambiri m'Malawi muno ndi Malawi Congress Party. Koma kuposa zipani zina chipani chimene chili ndi anthu ambiri ochitsatira ngakhale kuti pano ndokhumudwa koma chipani lolero masapota ngati Congress ili ndi masapota ochuluka kuposa zipani zonse. Chimene kuti zingopambana masamu. Inde. So masapota a Congress sakuvota a Congress chifukwa chani. Oyena ambiri sana vota chifukwa chokhumudwa. Ndi chani? Ndi atsogoleri. Atsogoleri onse? Atsogoleri a Malawi Congress Party atsogoleri onse
ayi osati wonse sina ndife tilipa kolizo ni mtsogoleri inde kamtsogoleri wako wali sinyo memba ngangobwera masogolera ndani chipani cha Malawi anthu ambiri nkhani imene mukuziwa amechi tufuna kuti sinalowe nkhani zikuluzikulu tufuna tikuonze pamene papa kuti even anthu amene akukumvani aziti kodi amechi awo mukuyankhula nawo ngati ndani ndeni pamene tufuna tikuonze pamene papa chifukwa mwakhala mukumanena inuyo kuti muli ndi ma chairman 42 kumbuyo kwanu akongolesi malijono chairman akongolesi 42 amene amakutumani zimene ali kuti kwa ndi ndani amene onse amene mukwadziwa ino ma district chairman onse m'Malawi zimene ndikuyankhula pano andituma kuti ndzayankhula aya mfumu ndi zimene ndikunena banji simabwera poyera nkunena kuti alijono chairman mutakwatchula inuyo kodi choko ndikufuseni mwachisanzo ine nditakwatchula mayina onse nditakwatchula mayina chimodzimodzi imene ndabwerera pano ndabwera ngati parliament amalawi onse amasankha anthu akayimire mpalament nanga tonse tingakwane mpalament munjangati sitingakwane ndiye ine ndabwera pano kudzayankhulira mtundu wa Malawi makamaka kwa iwo atsogolera Malawi Congress Party ndamene ndabwera pano kuti chani kuti ndiwauze zimene iwo wakufuna kumudziwa akuti chani anthu kumudzi chipani sichikuyenda bwino atsogoleri tizimva zimene anthu akunena pachizungu let's listen to the silent voices chimene chinthu chofunika kwambiri so awanda mukamandifunsa pano ine muzinena kuti ndiye kuti mukuyankhula ndi anthu okonda Malawi Congress Party koma amene wayimira ndineyo so funso lilonse limene muli nalo lero funsani yes chifukwa chake ndimafuna ndimvesese inu manena kuti muli anthu oyimira ndifunsa anthu amene ndi atiwo chifukwa chokuti Malawi Congress Party negi ya Congress imene mukunena kuti inu anthu a Congress mayimira NEC ya Congress idakumana mu October last year adagwirizana kumene koko kuti Chakwera apitirire kukhala mtsogoleri wa MCP inu nkuti mutapasa amene 14 days kuti aitanise convention mwamsanga anthu a Congress nokanoka ena kuna kuti Chakwera tipitirire inu maitanisa convention mufuna ine ndikwiye ndikamachoka mu kalenda takwiya zili ndinu ine nongo kufusani mafunso kufuna timvesese tiziye ndi pamodzi kodi constitution ya Malawi Congress Party imanena kuti chisankho chizichitika patapita zaka zingati mutuze ndinu zaka 5 convention ya Malawi Congress Party inachitika koyamba kubwera kwa Chakwera 2013 pa 11 August yacho kamene paja pa zaka 5 imayenera kuchitika convention liti 2018 mukundimva pamenepo convention ya 2018 uchoka pamenepo inayenera kuchitika 2023 koma chifukwa cha kusintha kwa kavotedwe you remember kuti boma linalo wa 2020 ndi mukanapanga convention even muli ndi president mena mupange choncho kapena mena kuti mupange uchi ndikufunsa atu funso musandi kuyithi fine simufuna kuyiya lero kuyani ngati mukufuna funso ine ndizingofunsa ndirofunena kuti kodi imene alilipita muthalika pano zaka 5 zakwana yekha nganene kuti basi nendupitirira okay ndi convention imayenera kuchitika convention inachitika 2024 I think imene inachitika 2024 yes that was illegal chifukwa chani convention inayenera kuchitika 2025 fine pamene zaka 2023 fine pamene zaka zimata 5 years okhala khala pansi amaudindo kukhala pansi kuti abasi TCS tichita convention ya 2023 ikanachitika 2023 imene inachitika 2024 muganiza kuti kanasiyana pati malamulo amabwera kuti tizatsatira osati zimene mukufuna so pamene paja panali kuphwanyidwa malamulo mundimvetse chimene ndifuna kunena kuti malamulo a Malawi Congress Party akhala akuphwanyidwa ndiye timafunika zimenezozo zisamachitike mandimva so chimene ndimafuna kunena chonena kuti zaka 5 zakwana tinena kuti malamulo atsatidwe kuti akuyenera pangati wake so ndimafuna ndibwerere kukalata ndimafuna ndibwerere kukalata ya 14 days amalawi eni akadakhala pasi Chakwera malamulo a Malawi Congress Party amafuna munthu akhale 2 terms ngati asali president pamene ponawerenga pamene kuti ngati munthu yelese kuti iwaja adapita koyamba zavuta akapita kachiwiri zavuta ndoti basi koma akakhala president malamulo ano amanena kuti muzimusiyabe fanga takuwina atha kumawinabe ndiye ndimafuna ndikufunse pamene yes kodi malamulo amene amangokhala basi chimpitirira palibe conditionality iliyonse do you know pa malamulo ngati lamulo likunena kuti 2 terms pamene potimvetsetsani but ili ndi condition inene ngati ali president
ngati sali president kulibe fallback position. Sindi imeneyoyo pano pasa president ndiye ndi anthu neki who is supposed now to choose interim leader. Ndemwa pano panabwera kalata. Pamene panabwera kalata kukumbutsa chifukwa condition yoyamba ndionena kuti 2 terms. Ngati ali president tinalola apitirire yeti. Koma ngati president sunabwera. So mukufuna chani makamaka inu? Tikunena kuti zingavute zingatani. Malamulo ama Congress party ni 2 terms. So whether we like it or not, a president athu sangaza imene Malawi Congress party. That's what the law says. Achakwera sangaza imene Congress party. Sangaza imene so convention ya Malawi. Convention ya Malawi Congress party. Achakwera whether one likes or not, sangaza imene. Chifukwa chani? 2 terms inapita. And tikamadza pita convention, idzakhala kuti condition yoti apite ngati president kuzakhala kulibeko. Ndiye will not be allowed. Nde padakali panopa. So padakali ndifaka asankha kuti akugwirizira upresident yo. Chuvuta ndi chani sono kuti mudikire mupite convention kuti muzaone kuti convention akayima. Chifakirira kuti decision yopita convention ili mwaeni akachipani. Sili manja mwa inali yesi. Ili mwaeni akachipani. Njifaka anapempha kuti bwana ngati mmene zili chonchi bwanji muyitanise convention. Adapempha ndani? Eni yake ya Malawi eni yake. Amakapemphera kuti iko chifukwa cheni zimene ndikalata inalembedwa nanga kalata imwedzo bwanji. Mesakata munalemba ndinuyo. Kuti inu kalata tikale Bible elimo kwa Korinto. Kodi amalemba nda Korinto. Ayefesi maona anthu akusayinira ma signature. Ma chani awa ma regional chairman amene mukunena kuti 42 ma signature zawali kuti. Kodi olometa club simunamveni kuti kwatuka executive order. A president sana sign executive order. What does that mean? Mufuna kuti olo enuyo mukakhale nawo pa signature kuti ndi muzika. Komano in this case mukunena kuti anthu I represent them the same way. That's why we want to see these people because anthu amene makhala ndi mabangira amene mabanga represent amaoneka ngati saoneka. That's why anthu amaona ngati kuti mmapanga nokha. So I wanted to give you a chance to say who are these people that you represent. Okay, my district chairman waliwe kapena mfana zichula dzina. Yes, ndikozo yambira ku Sanje. Yes, kulaka manga. Yes, chifukwa chimene muzo chimene tupangira nthawi inake mukukamba za regional chairman ena anabwera poyera nkukana kuti aya major asadike ifo mkulu mwawo ife sitidatume zimenezo. Makumbukira adabwera kuti oyera adabwera pano munampanga ku interview. Yes, ndikumbukira ndana amene I can't remember his name. Komano nthawi idali nthawi yomwe yolemba makala aya major ndithu mukudziwa inu kuti nakadane napukana awiri adana kuti ya inasandichulepo ose ma regional chairman ose ma district chairman makumana kuti timakumana ndi je Mchipani chokhaso chili ndi malo headquarters ndi mayenda kwakumana nawo kwa ababwera okha kukupeza ndi major sikuti nzobisaso ababwera ife ndikuti kapena ndikutunseni zithuzi kapena muli ndi mwawo ndikutunseni zithuzi. Masiku ano zithuzi zimavuta kuti zikhale umboni chifukwa matha kupanga malingana ndi njira za technology. So chithuzi chomakha chovuta kuti chikhale umboni. Iba ndikuita nani tikakumana ndi ma district chairman ndi mukajambule nokha kuti mudzakhale ndi umboni. Ma district chairman onse, ma regional chairman onse, aliyense wa Mchipani, neki yonse ili pambuyo pa ine zimene ndiyankhula pano. Chakwera. Simunaone Mchipani kuti kunatuluka makalata awiri. Simunachiona. Wiki yatha siwatuluka makalata awiri. Publicity secretary akunena zake. Secretary general akunena zake. Simunazione makalata amene wewe. Una time. Zotanthoza yani. Atiye tibidirire. Na mukubwera kuti mufuna muperekepo ndemanga pamene chipani cha Congress chikuyendera. Tiyambire pamenepo. Chipani cha Congress chitakhala ku opposition for almost 26 years. Yes. Chidapeza mpata pamene amalawi adachipasa mpata 2020. Yes. Kuti chilowe mboma. Changokhala zaka 5. Tachiona chikutuluka mboma. Mukuziona bwanji zimene zijazi. Tisanafikepo kuti na kuluza kuja tiyende bwanji. Komano that 5 year imene amalawi adakupasani ngati ino Congress ino senior member amalawi akukhulupirira ndikupasani 5 years. Just after 5 years yokuti mwakhala kuja 26 years amalawi sakukhutisidwa kuti mukubwera ndizo kupya akutosani monso Mchipani amuboma. Zotanthoza chani. Chinthu choyamba tivomereze kuti as Malawi Congress Party leadership sinapange manage bwino alliance. Chinthu choyambira ndi chimenecho. Kuti tatuluka mboma
chifukwa chonena kuti Malawi Congress Party sinapange manage bwino alliance. Tonse alliance. Tonse alliance Malawi Congress Party sinapange bwino manage. Party. Sitinapange treaty bwino anzathu amene tinali nawo. Chifukwa tivomereze choyamba chonena kuti Malemu Chilima anatithandiza kwambiri ife ya Malawi Congress Party kulowa mbunga. Malemu Chilima. Pano khasumuka nawina. Pato khasite kadawina. Tivomereze chinthu choyamba chimene chocho. Chinthu chachiwiri leadership yathu sinapange bwino manage chipani cha Malawi Congress Party. Chakwera sanapange manage bwino chipani cha Malawi Congress Party. Party. Iwo wanalowa mboma koma chipani cha Malawi Congress Party chinatsalira kunja. Chakwera analowa mboma koma chipani cha Malawi Congress Party chinatsalira kunja. Teka bwanji mesa iwo adalowa ndi chipani cha Congress. Tinene kuti anangogwisa ntchito ngati makwerero kulowa mboma. Koma ani ake ma members a Malawi Congress Party sanalowe nawo mboma. Mutanthauza yani? Tikutanthauza kuti chipani cha Malawi Congress Party is a member based organization. Mwachitsanzo tinayenera kuti mufuna osankha cabinet chipani cha Malawi Congress Party chikhale pansi. Kodi ma policies amene Malawi Congress Party ikufuna ipange pursue, who should be where? Tiyerekeze Malawi Congress Party ifuna ulimi. Time ani kaipa mene. Malamulo a dziko lino awapereka mphamvu yosankha nduna kwa president wa dziko. Not from a vacuum. Remember, Chakwera popita ku State House sanapite ngati Chakwera, anapita ngati Malawi Congress Party. So matanthauza kuti kuchipani kwa Congress kumene akupereke mayina kwa Chakwera kuti from palist pamembo. Yes. Asanke mmene machitira mukamapereka mayina ma board members. Yes. Akhale pansi. Ngati chipani chikhale pansi. Zimene malamulo a chipani chana manena kapena zimene zozo ndimene inu mukumvesera mukuganiza kuti zimene zikhalira. Ndi mmene zimayenera kukhalira ndiponso malamulo amatero a Congress Party. Patipo. Poti mwina ndanga sitili muno tili mu studio. Koma constitution ndinabweretsa ndakakuwerengerani. Chimene ndikufuna kunena inu mwandifunsa kuti kodi tinalakwitsa pati. Ndiye ndikupanga address kodi tinalakwitsa pati. Polowa mboma because a party ndimene inalowa mboma. To chibera wako kukhala Chakwera. So akanena kuti disillusion kusankha nduna ndi kwa president. Sakutanthauza kuti iye akozongolota. Chifukwa popita boma muja anthu tuposankha pomasankha tambala amasankha ma policies a Malawi Congress Party. Osara amasankha Chakwera ngati munthu. Ameja mufuna mutisokoneze. The Constitution of the Republic of Malawi, yes, ikupereka mphamvu imeneyo kwa president. Ndeti manena kuti ngati pali lamulo lina lililonse limene liutsutsana ndi malamulo akulu a dziko muno ndo lamulo limene ndilosokoneza. Inu izizi zokuti even nthawi ya akamuzu amafunsa anthu ku Congress ndipaseni mayina ndisankhe kamuzu ndi anali munthu wa kamuzu ndi amene amafunsa kwambiri. Kamuzu asanasankhe nduna amafunsa kodi kunsanje kunatipatseni mwana. Mukundimva zimene? Yes. Ndikupatseni chitsanzo so china. Ndikupatseni chitsanzo china. Tinapita ku convention. Convention itimene ya 2024. Ma convention onse atatu amene Chakwera apanga participate. Pomaliza pamakhala resolution kuti kumene kwatsalako poti nthawi yatha sitingasankhe. Amene takusankha ninu mukapitirize kusankha anthu in consultation with the regional chairman and district chairman. Mukamba anthu amunekitu. Ndizimene ndikunenazo sopano. Ndikubwerera kumbuyo. Kuti akanena kuti president asankhe. Kuti amangosankha mmene yakufunira. Ndi akadakhala kuti amasankha mmene akufunira bweza atayimiro ndi independent. President wa independent akozokhala nkumachita zimene akufuna. But as long as the party is involved, the party leadership imafunika ikhale pansi. Kuti ifeyo ngati Malawi Congress Party tikufuna tipange nkhani yokhudza ulimi ndakuba. But who can be the Minister of Agriculture? What makes you think kuti samatero inu munali NEC member? Ndakuze kuti ni senior member. Inde komano ayo NEC member. Munganene bwanji kuti zimene sizimachitika kuti ndikunalibeko. Muzi wa bwanji utanzana amene anali munekimo mwina makhala ndachakwerawo nkumafusana zimene mukudandaula pasi. Munamba mwakafusa nzana muneke ali pano pawo. Ndanena kuti ndikuyimira tu anthu ine. Mukayankhula ndi ine, muziya muyankhula ndi chipali. Yes, komatu not everyone. Zimenezo sizinachitike. Zimene sizinachitike. Ndikupatseni mwachitsanzo. Ndikupatseni mwachitsanzo, tikuzonena kuti inu ngati ife Malawi Congress Party sizinga ngati as long as you are talking of Malawi Congress Party simungakhala opanda njovu yalemba.
chifanya ndi nkhume zachipani simungayimkambe za Malawi Congress Party opanda adzole mwale simungakambe zimenezo simungakambe za Malawi Congress Party opanda malemu bereka nyama simungakambe zopanda Malawi Congress Party ili ndi vichiri pachichewa timati zichiri zotsalira mutanthauza chani ndikufuna kuti anthu amene okhala amene okhala mu cabinet whether you like it or not mwaiona DPP yatani mukumbukira kuti tili ku parliament kunachitika nkhani yakaloswe achaponda ali minister of agriculture pano mwaona akacho nkhani mejala dapeza kuti ngosalawo ndimene ndikunenera kwa perception ya anthu kuzokhala mu mtundu wina chimene tikunena chonena kuti kuchipani kumakhala eni yake osagwedezeka koma ujeni kuti example mwayizayo we need to clear that we clear ndikupesa so you are just kuti mapolida yes isuti ndolako kuti chisanzo machigwirisa kuti ndikunena kuti akulu achipani cha DPP inu simukakambe za chipani cha DPP popanda achaponda sizingateke so mufuna kunena kuti pavute pasavute akaponda achaponda wena umakhala mu cabinet if natakhala kuti performance yawo siyabwino iyayi singakhale munthu performance yake siyabwino sizingateke chifukwa ndi munthu wachipani amapatsana mapolisi za chipani is a performer munthu amene akuti azilandira udindo chifukwa choti ndi wachipani osati because is capable yes no inu achaponda mungana kuti is not capable no ndikuyuza analog yanu meme kuyendeserapo ino mufuna kunena kuti yes as long as you are a veteran member wa chipani not a veteran as long as you are a strong member where the veteran or what strong member kuti Malawi Congress Party gulu lanjo vyalema nchifake gulu limeneli ndi nkhume za chipani so simunganene kwati mukuziwa kumene anjo vyalema achoka ndikupereka chisazo chinapereka anthu awiri ndikumvesesa mandikunena kuti ufuna kumusankha munthu kukhala mu position yes sitimangana competence ya munthu yo chimene what matters ndi kuti munthu yo ndi nkhume ndiye ndikufuseni tandiuzeni niyo competence emene munganene kuti anjo vyalema is not competent no tipange compare ndi anthu sine ndikunena choncho ndikufuna ningoyuza amene mawu amene mugwisa ntchitomo mukunena kuti sizingatheke kuti anthu ena ake asakhale mu cabinet that's what we say we are doing a comparison chimene ndikufuna kutanthauza ndichonena kuti mu cabinet muja munali anthu ena ake amene inali deadwood ndibwereze they were not performers they didn't deserve to be in cabinet and why were they there that's why ndikunena kuti chipani chinafunika chikhale pasi not as an individual because Chakwera atakaima payo kusaka dawina opanda Malawi Congress Party ndikupatsa chisanzo china let's be honest to ourselves I'm not demeaning anybody koma if in 2020 mwaika Chakwera apo muwike Chilima apo they were two different people in terms of kuchuka kwa dziko lapansi Chilima was better than Chakwera but why did Chilima accepted to be the running mate of Dr. Chakwera? It's because Dr. Chakwera was on a very good solid foundation of Malawi Congress Party. Chilima didn't have that. Simaoneka ngati kuti amecha iniyo nda Chakwera you've never liked the man from the word go. You have been fighting him from is there something personal pakati pa inuyo ndi Chakwera? These are facts. Do you agree with me? At the time we were going to the election, these two were different people. I'm not here to agree with you. I'm only here to ask you my first. So my question is, zikuoneka kuti iniyo nda Chakwera because mwakamu kunena kuti Chakwera akusokonezedwa ndi anthu akutchalichi. Chakwera even anthu akubanja samafuna. Now the question is, zimaoneka kuti you've never appreciated Chakwera as Alex Major. Is there something personal pakati pa inu nda Chakwera? I want to hear from pakamapano. Ndipo ineyo I have nothing personal. Ndipo ngati bali munthu wina amene Chakwera amakonda kuposa somwina anthu amene wakhala nawo pafupi. One of them it's me. Ineyo Chakwera personal as an individual I have nothing against him. Ndipo ndimakonda. That's why in whatever I do I have been reaching out to him. Always. Amakulandirani? Yes. Yes. Program yathu ya lero Solano tikucheza ndi bambo Alex Major amenewa ndi phungu wakale wa chipani cha Congress wa Kasongo West komanso akuti iwowa ndi senior member wa chipani cha Congress. Ndeta bwera pano
tokamba nkhani za ku Kongolesi mwazina. Na 16 September yafika, chipani cha Kongolesi chatuluka chili panja. Mukuona kuti tsogolo la MCP ndilo tani? Tsogolo la MCP ndilo wala kwambiri. Moti mwina tiyambire pamenepa tiachenjeze a DPP kuti Malawi Congress Party ikubwereranso mboma 2030. How? Chifukwa ulendo wake tauyamba. Tikukonza molakwika. Ndiponso mwina nditengereko mwayi wopepesa mtundu wa Malawi. Kuti tinachita kusairuzika ngati Malawi Congress Party. Koma tikukonza. Ngakhale m'Baibulo muli mawu ananena mawu kuti kumene mukalowa kukananiko mukapezako anthu amitundu. Koma musakakhale nawo limodzi. Ayi. Ine mukhulupirira kuti Malawi angathe kumva kupepesa kwanu munthu kuti number 1 adakuchosani ku chipani, number 2 mulibe udindo wina uliwonse, inu mupepesa ngati ndani? Chipani cha Malawi Congress Party aliyense ndi mwini wake. Chipani cha Malawi Congress Party aliyense ndi mwini wake. N'chifukwa chake ine ndabwera pano ngati membala wa Malawi Congress Party. Komanso mwina ndikuuze na Wanda Msisia. Muzindipatsa ulemu. Chifukwa ineyo ndikhala president wa Malawi Congress Party. Ndiye mwina tiyambire pamenepa kuti muzindipatsa ulemu. Muzikhala ngati mukuyankhula ndi amene akuyembekezera kuzakhala mtsogoleri wa dziko. Ndiye mwina mafunso anu, kodi nkhani timabwera pamenepo? Ayi, koma ndati zonsezi mwakhala mukuchitazi, mwakhala mukuzemberera kuti mufuna mukhale president wa chipani cha MCP. Ndivyo ndinena kuti mwina timafunso dina muzipereka kwa ulemu. Inetu amene ndikuyankhula naye. Inetu sindikunyoza. Siku lina akuzaka kuti mudzayenda ndinu tsopano kuyenda kuti koma president ndifuna ndikapange interview. Ndiye mwina muyambire kuotuka ulemu kamenepo. Anameja inetu sikuti ndinganene pano kuti ndikukunyozani. Ine ndikupasana ulemu ndithu even mmene tikuchezera papamo. Si program yoti mwangobwera anthu pano oswazi ochita. The fact that you're sitting in that chair, it means kuti muli nkhani yoti mauza Malawi. Ndi kupereka ulemu mufuna ndizitani. Muzichipereka ulemu ndithu chifukwa muzipena pano muzinena kuti chifukwa mwandifunsa kuzo. Mwanena kuti kodi ukubwera pano ndani. Mwa amenewo ndi uchepsa. Ndiye ndikunena kuti ndabwera pano ngati munthu aspiring candidate, presidential candidate. Nanga mkananena kwa yambira kuti mutafunaso mwina chifukwa azimu kumwamba dzanja asanjika kale. Ndiye mwina mgozoika kuja zingoti president elect. Chifukwa ambuye kumwamba aloza dzanja. Ndiye ndikabwera pano ndikuyimira mtundu wa Malawi. Okay, yes. So inuyo mukufuna mutakapikisana nawo pa convention ya MCP ngati president? Yes. Chikuendeza ni chani? Ndine wansaka zokwanira. Ndineso membala wa chipani chimenechi. Usukulu ndapitako. Komanso ndine nzika ya Malawi Congress Party. Nzika aso ya dziko la Malawi. Zinthu zimenezi zitatu sizikukwanira kuti ndikhale president wa Malawi Congress Party. 2019 udavuta UMP. 2025 wavutanso UMP. Nzona. Nde anthu ngati sako kufunani ati constituency kawiri. Mufuna ndipereke chitsanzo zina? Yeah, ine ndite ndikambe ziwirizi. Tikapanga zambiri zo ndezimene zizingokuonesa. Mali ziwirizi? Yeah, ine kwa ineyo. Let's concentrate on these two. Now, if anthu sako kufunani Chakwera adaluza kangati? Yeah, itabwera ndi ndikufunsa mafunso ndine. Peter Mutharika adaluza kangati? Amfumu. Munaluza MP. Awa maluza pa president. So my point is mwaluza at constituency level. Anthu sako khutisidwa kuti ameja akhoza kukatimira ku nyumba ya malamulo ngati phungu. Kawiri. Kamene ndikuwerenga ine ngati kalipo katatu mutha ndikumbusa. Nde chimene chikukupasani inuyo kuganiza kuti mukhoza kukawina ku convention ndikuwina u president wa MCP anthu osa MCP ngugwirizana nanu kuti mukhale president wawo pamene ku constituency ku Kasungu West sako kufunani ajene ansa sana luze uphungu ajene ansa sana luze uphungu pano tukamba zayi iye ndobereka zisanzo kumano tisafuse zisanzo zina chabwino tili nacho muno chabwino ndonena tikunena kwa inu mbali yanu mudalephera kwa ine kuluza kwa ine kawiri nkochita konza kuyiro konza amakonza ndani anthu amene safuna dziko zabwino aya atisatero anthu amakalanda anthu voti manja kuti musavotera mecha kodi chisankho tu si tsiku lovota lokha
chisankho it's a process. Mafuna onena kuti chana meja kuti mwakhamu kuberedwa chisankho inuyo ngati muli lumbo nokwana bwa chisima kadanda kodi ngati uberedwa ine tu ndimachokera background ya Chipani. Ukulembera kalata munthu kuti akuchosa Chipani ndio kapezeka kuti uli nawo ku convention upikisana nawo. Imeneyo sinkhondo ya masewera. Imeneyo sinkhondo ya masewera. Komanso ine ndili ku parliament mukumbuke kuti ndinachesedwa makomiti kambirimbiri. Chifukwa tu ine zamphwempwe ine singwadira munthu. Pachilungamo ndimalola kuti ino yola msisya mudakhala kwa anthu 100. Koma ngati chimene ndikuona kuti ndi chilungamo ine ndimayima pamene. So pano president wa MCP yes ndi Chakwera yes inu mukufuna kuti pakhale convention munalemba kalata yotanisa 14 days anakuuza yes. Kuti anthu asankhakaye makhala phe ife convention tiyambire pamene poso mphamvu zimenezo a national executive alibe zonena kuti inuyo mukhalapo mpaka kalekale mphamvu zimenezo asana ndi mpaka kalekale not up to the next convention zimenezo tivomereze kuti Chakwera malamulo akualola kukhala mpaka 2029 akualola malamulo pamene posi tingatsutsane nawo koma tikunena kuti mphamvuso zonena kuti iya iolo malamulo akulolani koma mphamvu zazikulu zili ndi convention eni ake atafuna mesa yo convention ya 2024 ndimwe idasankhayo kuti imene mukunena kuti mphamvu ali nazo mpaka 2029 idasankha ndi convention kodi chifukwa chati tinavota so 2020 mesa wapita kuchisankho titavota so tisinavota 2019 yetu komano ngasi chisankho chimeja chidapezeka kuti khoti dana kuti sidachiwerengere chifukwa chati khoti lidalamulo magazi anthu anapita ukoti anthu eni ake a Malawi anapita ukoti kuti chisankho sichinainde bwino ndi chimozimozinso mmene tikupangira pano kuti a Malawi eni ake akunena kuti no 2029 kwatalika koma tisankheso munthu wina chifukwa kuti mufuna mukapikisane nawo mukuona kutalika ndinu yoto chifukwa apapa mwanena mwapanga declare nokha kuti you want to contest ngati urgent so ndinuyo a major ndine member lako lotakhala sindukanazo a major ndinuyo amene mukuona kuchedwa musanamizire anthu ino mufuna mudatenga usogolero wa MCP kodi paine ndekha ngati ndingatenge ndofunika eni yake anene oseso anthu okay let us assume kuti mwachita convince anthu ma supporters a Congress akusankhani inuyo kukhala mtsogoleri wa chipani cha Congress mungachite zinthu zosiyana bwanji ndi zimene akuchita pano panga Chakwera ngati mtsogoleri wa MCP chinthu choyambirira tikufunika anthu ife tigwirizane ngati chipani ngati tikufuna kulowa boma tivomereze pano kuti ku Malawi Congress Party kwagawanika kuli makampu osiyanasiyana kwa makampu abwera ifa chani utsogoleri sikupereka direction inuyo pano pa times zimene palili pano pakufunika kuti munthu wina wake apereke direction imene panopa ku chipani chathu cha Malawi Congress Party kuli makampu ambiri kwambiri Chakwera anayitanisa meeting yes caucus meeting yes kuti akakumana anthu kumene ina simapita ako chanchani ndi mufuna kuti direction yake azipereka azitani tinene kuti choyamba tisalengere kwa izi nzoti tatuluka mboma izi zitatuluka mboma koma tikunena kuti iyi ndi process yonena kuti kuyambira FM tinalowa mboma as a party mukuziwa inuyo kuti our leadership as a party Chakwera with all the 5 years has been to the headquarters been 3 times only amene apita kanga which was the governing party no ndikungokufusani mukuti anapita katatu kokha you are not convinced so I'm saying okay kuti mukhale convinced timayenera kuti chipani ngati chipani chikhale pamodzi the party itenge ma decisions amene akuchitika mboma mukuona pano inuyo munena kuti MCP yatuluka mboma simukunena chonje ninu tondola kale ine ndikuona ngati kuti ndikamakumvani mukuyankhula mundikonse sikuoneka ngati kuti chifukwa chokuti inuyo simunali party ya leadership you're voting just because you're not there ndem kuti wena tikhale pamodzi are you sure MCP simakumana kumakhala pamodzi the fact that you're not there ndizimene kuti ndekuti chipani chosi chimakumana 5 years MCP simakumana ndifuna ndikuuzeni MCP in 5 years as NEC which is supposed to meet quarterly malamulo wa chipani cha Congress Party mafunika pamiyezi itatu iliyonse muzikumana koma MCP ngati chipani in 5 years yakumana katatu now mwaima akusankhani ngati president wa MCP mupanga bwanji mosiyana ndi zimene ndikunena kuti chinthu choyambirira tikufunika tivomereze zinthu zimene zalakwitsa so I'll take responsibility that's number 1 number 2
tikufunika ngati chipani tikhala amodzi. So timakampu tonse tili koti tipange focus chinthu chimodzi. Chinthu chachiwiri ngati mtundu tikuyenera kuti ngati dziko tikuyenera kuti tikhale pamodzi. So yopepesa ndikuwatse ni chitsanzo chonena yopepesa inali pusipuseti mwabwera pano mpanga ya pusipusi muzamba kada upepesa mukuona kuchedwa kuti muzapepesa even mutawina ngati president mwambiratu upepesa anthu akumvere ni chisoni kenaka mukawina president wa MCP muzikatiuza chonchi. Okay, ndibwera pano to sindine president koma mwati mufuna mpikisana ndiye mwandifunsa ali kodi ndizatani kusiyana ndi mene zilili pa. Yes, ndakuza ni chinthu choyamba tikufunika unity. it's not there now. It's not there. And chikuvuta ndi utsogoleri. Chikuvuta ndi utsogoleri Umene niyo mukapita mukakonza. Ndikakonza zimenezozo. Chinthu chachiwiri tikufunika tikhale tivomereze kuti tinalakwitsa. Tivomereze kuti tinalakwitsa. Tikatero titenge mtundu wonse wa Malawi. Ndimafuna ndikupatseni chitsanzo chonena kuti pakufunika mtsogoleri amene adzayiwale kuti awanda msisa ndi m'bale wanga. Panopazi kumayendera chibali. Dziko laonongeka. Dziko laonongeka. Kusankhana mitundu number 1 kukongolesi. Umodzi dziko lonse. Yeah, panopatu mukonzano chipani cha kongolesi. Kodi tikanenatu panopa ikulamulira ndi DPP yete. Koma inuyo ndi president ino wa kongolesi. So tikukuuzani tikufunsa kuti mukukonza bwanji mosiyana ndi zosankhana mitunduzi zili ku kongolesi. Okay, ndikupatseni chitsanzo china. Simunaone pa chitsanzo mene zachitikira posachedwa apa kuti tasankha anthu ofuna kubwera muneke. Munaona kala temenezo. Anthu amene ajaosa kuchokera kuti. Achokera kuti longa. Palivuto pamene po. Lipati. Nanga sa anthu achigawo chimodzi, aboma limodzi. Anthu achigawo chimodzi, boma limodzi. So mukumbukira kuti timanena kuti Chakwera asankha nduna 8 mulilongwe. Mukumbukira zimezi cha? Magwiriza nali ndivuto ne. Lino ndivuto. Chimodzi pano mmene lili pano mwachisanzo chipereke to the extension kuti muone pano. Kodi kuthyolo kuli manduna zingati ndi zambirimbiri. Koma ndikupatseni chitsanzo china. Kamuzu first cabinet, Kamuzu amachokera ku Central Region. Koma first cabinet munalibe munthu pa Central Region. He was uniting the country. That's all. So you can unite the country by disregarding Antwena. Not by disregarding, but merit is what is important. Simu magamba zangu kumekumeso kompano kuti pama ina ukanthu ena ake zivute savute. Ndivene ndakuza ni kuti merit iso ndi kumekumeso. Merit yoto osati chifukwa chonena kuti munthu akuchokera uku. Ndimakupatsani chitsanzo kuti anjovyalema merit. Mutawuyang'ana china chilichonse chimene niyo mmayang'ana kuti munthu akhale nduna mupeza kuti mwanjovyalema chilimo. So merit is something that we can depend on. So chimene ndifuna kuonera zochera dziko lino choyamba tiliyang'anire ngati dziko. Komanso ngati chipani tichiyang'anire ngati chipani chonse. Osati chipani cha chigawo cha pakati kapena chigawo cha kumwera kapena chigawo cha kumpoto. So ndimakupatsani chitsanzo kuti despite kuti Kamuzu amachokera ku Central Region sana angoganiza za Central Region yokha ayi koma anaganiza za dziko lonse. Nchifukwa chake cabinet yake yoyamba munalibe munthu wa ku Central Region. Chifukwa amaganiza za dziko lonse kuti likhale pamodzi. So mufuna kuti mukakhala president wa chipani cha MCP. Yes. Number 1 mwanena kuti mufuna kuti muzikumana kotale imene yakunena malamulo ano. Number 2 mufuna mubwerese umodzi. China chinthu choyambirira njofuna kuti chipani chilichonse chimakhala ndi zinthu zimene zimadziwika nazo. Zimene mudaphwanya kuti akuchoseni jamesa amati mudaphwanya zimene zimadziwika nazo. Kuja zinayi. Chipani cha Malawi Party ndi cha discipline. Ikusoweka pano? Mulibe. Discipline mukuzowa chimene ndifuna tanthauza. Ayi. Mwana wanu utakhala wakhalidwe sangabe. Anthu akuba kongolesi. Zinthu zonse zimene mwine feyo panopa zikumvekazi. Si mbewu ya Malawi Congress Party. Fwa munthu wa kumveka chani? Zonse zimene zikumvekazi. Yeah, tisamayankhule muzemba mayambisa ndinu nkhani. Yes. Kukumveka chani? Kukumveka manong'onong'o osokoneza zinthu zosiyana-siyana. Ngati chani? Zinthu zambiri. Yeah, bwana president. Zinthu zambiri. Mwana kuti ndizikupasana ulemweti. Yes. Your excellency. Yes. Kukumveka chani? Yeah, kukumveka zinthu zosokoneza ndalama. Kukumveka zinthu zosalemekeza malamulo. Akuba kongolesi. Ndikunena kuti kukumveka zosokoneza ndalama.
zimenezozo mbewu ya Malawi Congress Party simveka ndengati zikumveka kamuzu amati olo munthu kuba wani kwacha undende panopa malekerera anthu kuti aziba ndi zimene zikumvekazo. So discipline is one of the areas that MCP is known for. So you are saying Yes. on record Yes. kuti chipani cha MCP lacked discipline, that's why anthu akumveka kuti individuals lacked discipline. chifanya kai akupezeka kuti anthu akunenedwa mu nkhani zina zosokoneza ma mega farm loans chancha because zimwe zikufika padakali panopa. Ndikunena kuti a disciplined person sangasokoneze zinthu zofunika kuti ziyende chilungamo. So discipline inapanga lack in MCP. That's so why ndikunena kuti mbewu imeneyo. So following on that, that's Yes. why Yes. anthu a Congress amapisirira zinthuzi. Because ngati ina muri ngati chimwene sangabe. ngati ndifanya ni mwebwesa nkhani discipline. Mbewu ya chilendo Komano anthu andala a Congress. Mwakana lero lichifanya kuti akumveka kuti mwina akuzidwa ndi nkhani yake ndi mwatsasa kuti sa Congress. Discipline idzabwerera mchimake. Pakufunika munthu wina wake kudzuka ku State House ndikunena kuti ndakuza ndikala sisi kuti pakufunika kuganiza kuti zinthu tikuyenera kuti tiyende chonchi. Chabwino. Ndikupaseni chinthu china mwachitsanzo. Why is Malawi as a country? Malawi, Zambia, Zimbabwe, Mozambique, Tanzania are neighbors. We have zinthu zambiri zimene in common. Why is it that only Malawi Forex kuvuta for now mina 8 years? Why? Ndiyani, vuto ndiya. Pakufunika munthu atenge responsibility. Alipo wasakutenga. Sakutenga responsibility. Azitani. Do you know kuti Malawi muno olo tikunena kuti zinthu siti kupanga export siti kutani, the whole of Africa mwina kupatula South Africa timapanga import more than what we have, but why only Malawi? Inu yansisa mukapita ku nyumba lero mukanene kuti why only Malawi? Komano pano pakufunika munthu aime ndikunena kuti this is wrong, this is right. Munthu amene ndinoyo. Munthu wake ndineyo. This is wrong, this is right. Muzatani. Chinthu chofunika kuchita pa nyengo yake. Muganize inuyo ndikunena kuti ansisha ndinu Malawi. Chimene ndakufunsa niji kuti kodi nchifukwa chani only Malawi? Zambia, Zimbabwe, Mozambique, Tanzania kwina konseku Forex kupezeka bwino. Nchifukwa chani ku Malawi zimene sizikupezeka? People are benefiting from the mess created. Chabwino mothamakisana ndi nthawi yangosala mwina ndi 10 minutes program yathu ndimati ndikufunseni kuti panopa MCP yatuluka mboma 4 months ago pano pala DPP. Mukaona DPP 4 months into new administration now. Akuyendesa bwa? Sakuyendesa bwino. Right. Worse than MCP Party. Palibe. Chili chonse chimene chikuchitika chimene pano pa DPP yalowa mboma mwete sikuyendesa bwino kuposa somene Congress imachitika. So mukati Congress imachita bwino. Idatuluka bwanji mboma? Kutengera funso lanu DPP sikutuluka chifukwa choti sikuchita bwino. DPP sikutuluka. So 4 months mene simungaloze ulo chimodzi chokuti ya ichichi anzathu a DPP wa akupanga bwino kusiyana ndife MCP mutapepesa Malawi mapepesa. Yes. Kuti simapanga bwino mutamaliza kupepesa. Yes. Mwanena kuti mufuna mukayimire ku MCP ngati president ku convention. Yes. 4 months of DPP you can't point all chimodzi kuti ichichi even decision making yawo anzathu wamwena iliko nkhasako yathu imativuta you can't. Pamene bobo mwina ndikonze decision making Peter is doing the best. So at least there's something that they're doing. Peter is doing the best. You're comparing to whom? Ndikupanga compare nda Chakwera. That's why ndikunena kuti at least decision making and ndinene sobano let me concede Peter is a person amene amapanga chiganizo and is a person of his word. Ndinene chocho. Komatu mali palibe chimene apangapo.
as a party kuti kodi dziko likuyenda bwanji. Mundimvetsetse pamenepo. Peter decision making ali bwino. Tinene zimene zikuona. Peter decision making ali bwino. Koma as generally as things are being run, DPP sekale kutuluka. Chifukwa zinthu sizikuyenda. Koma ndikupa mukuzowa pamene ndanena kuti Peter decision making is perfect. Peter anagwirizana ndi afford kuti iwe nzakupatsa vice president. Ngakhale World Bank yanena, IMF yanena, koma Jihana is a vice president. Second vice president. Is a man of his way. World Bank amanya. Ndio kuti ndikuononga ndalama. Koma yeye wanena no lino ndi dziko la Malawi. Silingapange zimene ndikufuna, ine ndipanga zimene ndikutani. So mza president wachoncho kuti you stand by your decisions where anthu akuti ya chanchani iniyo bola mapanga chiganizo. Ndanena kuti tu mwandifusa kuti kodi DPP igende. Yes, I'm extending what you're saying. Yes, if zinthu zimene zozo ndizokomera dziko la Malawi. Ngati zinthu zimene zozokomera dziko la Malawi, I will do that. So 4 months of DPP, yes, at least you and me tukunena kuti mukuona kuti at least decision making, yes, DPP is better, and yes, if compared pound for pound, yes, LMC ndi APM, yes, mukuona ngati kuti APM is better decision making. Yes, I start by that. Now let's come back now. But yes, when akamena kukhulupirira kuti MCP in 2030 can bounce back into power, kukumva ni mimwe yangira mafusa awiri nanunso mukuoneka kuti mukukhulupirira choncho. What would it take amalawi amene wataibudura MCP now yukabwera damage I think kuti mwakapambana mekuja. What do you think Malawians would want chimene azafune kuti MCP kwa penaso zimene MCP mabanga kuti anthu ayiwala paliwa ikubwera? What would it take for MCP to bounce back into power? Chinthu choyambirira tichose ngati tikufuna ife ya MCP kubwerera mbuyo, tichose anthu onse amene achita kusayiruzika mwa MCP. Mukwadziwa? Tikwadziwa. Muzachosa bwanji? Muzaitana ku disciplinary pa jainuso munachosidwa. Zisankho ndi zimene okay ku MCP kumene kuja mwina ndikanene kuti top 10 ya MCP. Palibe munthu amene angayangule anthu. Titakuyiwerenga top 10? Ka top 20 ka top 10 mutakuyiwerenga? Sindingachule koma ndikungonena kuti mundimvetse yoyambirira tinapanga mismanage alliance, right? Imene anzathu a DPP they have managed it well. Mundiva zimene zozo. Chinthu chachiwiri ndichonena kuti atsogoleri athu palibenso munthu amene angakhulupirire. Top 10 top 20 top 10 palibe munthu amene angakhulupirire, palibe munthu angapite kwa koma ameja atabwera amalawi akuza kwakhulupirira omwe amene akana ku constituency kawiri lukatatu atazayimano pa ujeni atalepya kusewera liga ing'ono akasewera national team akumwetsa kwambiri player wake yemwe kwambiri right. Player kuti achite bwino tomafunika so environment imene aliyo player inu munaona player ochoka ku Barcelona amafunika apange agwirizane ndi nyengo yaku England. So 2030, yes, Malawi Congress Party can bounce back with a major ngati a president MCP ndikuwina so kulowa mboma. Ndimanena kuti musayuze wedu yoti kani kwa mne yoti will bounce back. Yes. Ndia Alex Major ngati president wa MCP. Yes. Ndikukhala president aziko la Malawi in 2030. Yes. Yes. Tikupita ku mapiro nthawi yathu yatha. Alex Major anali mu times exclusive. Yes. Anthu atenge uthenga wanji awo ayang'anena amene omwe alankhule akamachoka pano agwirezo kuti chani. Chinthu choyamba as a country, chinthu choyamba as a country we can do better tikozochita bwino kuposa mmene tikuchitira pano. Chikufunika kuti dziko la Malawi lidziwe, anthu akukhala mdziko la Malawi adziwe kuti dziko limene ali nalo ndi lomweli. Si kuyenera kuti dziko likhale m'manja mwa munthu wina, likuyenera likhale aliyense akamakagona dzikoli akhale ngati lake la iye. So chimene chikufunika atsogoleri tiyike mtima wa Malawi patsogolo ndi kusiyana kuti tiziganiza kuti ife tipeza jani patsogolo. Chinthu chimenechi ndi chimene chavuta kwambiri. Chinthu chachiwiri tikuyenera kuti dzikoli tikhala anthu amodzi. Ndikuwuzeni bwana Msisi muli apa dziko la Malawi kusankhana mitundu kwaposa
nthawi ina yonse ya chikhalidwe cha dziko. Kumalawi kunotu anthu a mitundu ina akuchotsedwa ntchito tsiku lililonse chifukwa cha mtundu wawo. Zimenezi zikufunika kuti tiziletse ngati mtundu. Ifeyo ngati neyo ndakhala pano Alex Major ndidziwe kuti dziko limene ndili nalo ndi lomwelo. Inunso ansisi mudziwe kuti dziko limene muli nalo ndi lomwelo. Komanso tikufunika kuti mtsogoleri aliyense azitenga responsibility yonena kuti ine ndikutsogolera anthu amalawi sindikudzitsogolera ndekha. Tikatero dziko lathuli tilikonza ngati tonse amodzi. Tisatenge kuti munthu uyachokera ku Lilongwe, uyachokera ku Kasungu, uyachokera ku Dowa, uyachokera ku Tyolo, uyachokera kaya ku Mzimba kaya kuti dziko lathu ndi lomwelo. Ineyo kwathu ndi ku Kasungu koma ndakulira Blantyre. Alipo anthu ena amene kwawo ndi ku Tyolo anakulira ku Kasungu, ena anakulira ku Chitipa. So tikuyenera kuti titenge responsibility imeneyo ngati atsogoleri. Ndipemphe moopa wakumwamba Mulungu. Tiyeni zina ndi zina tizitengerako zimene kamuzu ankachita potsogolera mtundu wa Malawi. Mutati muonetsetse chimenenso chaononga kwambiri. Pachichewa timanena kuti mphako sakulemekeza chifukwa amati adzatenga ufumu wako ndi sakulemekeza sangakumvera. N'chifukwa chake mutati muonetsetse kuyambira kale kale. Ineyo ndimanena kuti kamuzu anthu onse amene anamuzungulira sanali abale ake. Adereza awo Lobson Chirwa mutati muonetsetse anthu onse amene anamuzungulira. Olo tinene mwachitsanzo kamuzu zoti kamuzu ali ndi abale ake. Tiyerekeze mmene anali Akhumbi, Akandodo zoti ndi abale ake akamuzu anthu sitimadziwa. Sara atenga anthu achokhala nawo limodzi. Koma anthu onse amene amayankhula pamene paja amamumvera kamuzu. N'chifukwa amatha kutsutsana kusinthana mawu koma dziko limayenda bwino. Tiyeni tiyiwale za mitundu, tiyeni tiyiwale zinthu zosiyana-siyana, komanso tiyeni anthu tayike pa maposition amene akuyenera kukhala pa maposition iyo chifukwa choti akuyenera kukhala pa maposition iyo. Merit is very important. Nathokoza.